zacu tunafika wakati ya uimbaji. Tugeze umwanya mwiza w'indirimbo. Tunaona tuna na wimbo wa upekee hapa. Mbonye yuko na ndirimbo. Hatuna na wimbo hata moja hapa upekee, karatasi hakuna. Na ndirimbo tufise Hakuna karatasi. Hakuna ya na ndirimbo tufise. Nous profitons le temps, tutaita kwaya mapendo, kwaya watoto mapendo watakaribia. Ndiye kukabisha kwaya mapendo ni karibu. Watakuwa tupatia nyimbo mbili kwaya mapendo. Piga mikono katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ile mikono ni yako nalipikia tu. Amaboko ni hawe. Kama unapikia milele pika pia mikono. Amana bariki neza kabisa imani baweza. Mungu awabariki watoto. Imani baweza kuchani baye. Ongeze tena neema uibariki. Koli bindi kabisa neema y'uburiri. Ndio tunafika wakati ugeze mwanya. Praise na tatupatia Mungu. Praise choir itueleze ndirimbo. Karibu. Ni karibu. Oh
mikono bien. Tunafika wakati mzuri tena kuingia mwimbaji. Ndio tutaita sauti ya malaika. Tugiye kukaribisha sauti ya malaika, korari ya malaika. Sauti ya malaika. Sauti ya malaika. Wakati leo unakaribia wa mama yetu, piga mikono katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na sisi tunaimba wimbo wa wokovu Sata Sete Mantos. Unaweza andika ku Google inakuia Sata Sete Mantos ta wokovu. Ndirimbo mu kitabo cy'wokovu ijana Nilipofika Golgotha nikaiona
Il faut profiter que le temps où la grâce existe. Parce qu'un jour ça va terminer. Amen. Piga tena Yesu mikono. Amen. Tunaita kwa ya baraka. Atatupatia na yeye louange. Nayo yanaenda kutua louange. Peleka mwatua ya kusikia neno la Mungu. Kugira ngo tumvirize jambo jimana. Ni karibu baraka kwa yeye. Piga tena mikono mia. Anabakia Mungu kwa bujima bulo kunabo rudisha tu sifa na shukurani kwake.
je vais demander au pasteur Soudi à taomber à neno la Mungu. Tu vas prier pour la parole de Dieu. Tu pries pour la parole de Dieu. Birukiro manu hambaye papa barakuma tuje imbere yawe isura kugukerera abanye natwe kuva dutangira kandi papa wo mu ijuru waravuze ngo aho babiri bazokoranira bavuga izina ryawe uzobane nabo naco gituma twize tudashidikanya kuri ngaha muri kino kibanza papa wo mu ijuru tukweretse muri kano kanya keza aho umukozi wawe agiye kutubwira ico wamutekereye nyagura kongo turakubwize papa wo mu ijuru ngo ntaba ari we yugurura akanwa aba ari wowe wivugira hasigaye natwe papa wo mu ijuru tugiye kuryakira utubibemo imbuto nziza papa wo mu ijuru kugira ijambo tuza kuronka papa nyaguhora ku ngoma aba ari ryo rizotuyobora kugira rizodushikane mu bwami bwawe nyaguhora ku ngoma twizeye papa wo mu ijuru ko ugiye gukora ibikomeye muri kino kanya twizeye ko ijambo ryawe papa mu ijuru ngo rirakiza twizeye ko ijambo ryawe riravuga ngo papa wo mu ijuru ngo rirakiza ngo ririgisha ngo kandi ngo rikadutunganya twizeye ko rija kudutunganya kandi dutaha tutatahanye tutatashe uko twaje papa wo mu ijuru urakoze mu kwizera ko ugiye kubikora bikubwawe ko tubisenze kandi tubyizeye amen.